Абу ХӀурайрата дийцина долуш долчу хьадисехь вай пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا صلت المرأة خمسها», зудчо шен пхи ламаз кхочуш дахь, «وصامت شهرها», цо Рамадан бутт кхаба а кхабахь, «وحفظت فرجها وأطاعت زوجها», цо шен дегӀ Дала хьарам дина долуш долчу хӀуманах лардахь, шен цӀийнан дена и зуда муьтӀахь а хилахь, «قيل لها ادخلي الجنة», эр ду хьуна цуьнга, ялсамани чу гӀо хьо аьлла, «من أي أبواب الجنة شئت», хьайна лууш йолуш йолчу ялсаманин неӀарехула.